Vhathu vhashu, Good Friday yo swika khe. A ri khou ṱoḓa u wana dziṱhingo thendeleki dzi khou ri founela hu tshi pfi nnyi yo kwanyiwa, nnyi yo kwanyiwa ngauri vha khou ita zwo nwa halwa. Halwa vhu hone na fhano Venḓa. A zwi tou vha fashion u nwa halwa nḓilani. Ro ni lindela riṋe a ri khou ṱoḓa uri ri wane dzi SMS muthu a khou driver. Ni ḓo ri SMS no swika hayani nahone ri ḓo ni vhona nga tshifhaṱuwo. Hezwo uri ni vhe ni khou reila nga hafha ni khou nwa, nga hafha ni khou sedza matungo, nga hafha a no ngo fokhasa kha nḓila. Ro neta, ri kaidza ṅwaha muṅwe na muṅwe zwo ri hu dzule hu khou lovha vhathu, dzule hu khou lovha vhathu. Drink responsibly or stop drinking at all. Jesus died for your sins to repent. Hayi ku ri ma mi ta va swidakwa la byi nga hela hi n'wina hi karhele ene futhi loko u nga la ku mamela message lowani hi ta ba milomo hina. We are watching you.